ka channel lo thlir tu te zong zong in zawa in chibai ka buk vek achu ole tun tum kan video a chuan spoken Hindi chapter 1 kan zirdona kan topic tur hi Hindi vowels le Hindi consonants le Mizo vowels and consonants kan zirdon ani ole spoken Hindi zir turina inga tinge vowels atanga bulmin chan pui o in lauti ani chuanin spoken Hindi kan zirdon chuanin vowels le consonants te kan shat phot angai ani chuwang chuanin he ka video hi khongain atop thlengin minlo en saka minlo thir sak turin ka som chewa in lo hlok pui ngei po ka be sei tlet ani amma sabera chuan Hindi vowels lo chhardon ila amma sa in vowels ka ziaka assign ka ziak le a adota mizo chongin alamdan ka ziak ani a i u ri a o ang a heng te hi ani a ama sabera vowels horop masabera a kanti dota hianin assign a hianin x ti in kada a x ti hi assign ani lawani a hianin sign anei ve lawa wangin x ti in kaziak mei ani voi khat ka chhiar non le ang a i u ri a o ang a khang te kha an ni a Hindi vowels su kan lo shata kan lo by heart vek kha apoimo ani by heart satya me lawin a chu engtin nge an zia a chu engtin nge an zia hemi hi a sign ani a hemi hi re sign ani a khatikhanin kan shat kha apoimo em ani ole tuna chuan Hindi consonant kan lo chiaranga Hindi alphabet in kaziaka anwaya hian mizo chungin alamdan kaziak book ani kan lo chiar chanang ka kha ga gha nga cha cha ja jha nya cha cha da dha na ole hemilaina cha cha da dha na katia da le dha hi mundanga emo zirtir tu dang chuanin cha cha da tilawin ja jha na ti in anzirtir thaimei theya muntina Hindi mangtam takzinga hian alamdan in anglo deute a om theya ngai thak dan minlo thiam sak ka be sei ani next line kan lo chhiar chhun zomang ta tha da dha na pa pha ba bha ma ya ra la va sha sha sa ha ole hemilaina po hian sha sa ha katia hian sha kati hi sha ti akalam ri khi mundanga emo zirtir tudang emoni chuanin sha tilawin sha ti pun azirtir thei thawa ama akan lo soi angkhan Hindi mangtam takzinga hian alamdan in anglo deute aum thei ani kan ti kha engponi se azia dan chu a in angreng thei thau a in angreng thau ani kan chiar chhun zumang kasha tra gya sra ra ra ole khati zongkha ani a Hindi consonant chu voi khat ka chiar chuak le anga uluk deuin minlo ngai thak sak le don ania ka kha ga gha nga cha cha ja jha nya cha cha da dha na ta tha da dha na pa pha ba bha ma ya ra la
va sha, sha sa ha, ksha tra gya sra ra ra. Khangzong kha ani a Hindi consonant chu kalau soi to ang khanin muntina hianin Hindi mangtam tak zinga hianin alamdan in anglo deute a om thei ani kan ti kha chuwang chuanin he ka video po hi khongai takin ngai thak dan kha minlo thiam sak ka be sei ani. Ole tuna chuan Mizo vowels and consonants kha Hindi in kanzir don ani. Mizo vowels and consonants su a o b kan ti kha ani meya ama ero chu tun chu ma hianin Hindi in kanziak don ani, Hindi in kanzir don ani. Ama sa hian Hindi horopin kaziaka anwaya hian Mizo horopin kaziak thung ani. A o b cho d ani a kan ti hi Hindi vowel sa a kha kan manga, o kan ti po hi Hindi vowel sa o thau kha ani. B alo ni a, b a hi chuanin Hindi vowel sa b a om lawa, Hindi consonant sa po b a om lawa. Hindi consonant sa mi ba le Hindi vowel sa mi e sign mangkhanin ba e b kan ti ani. Chutiang bukin cho po Hindi consonant sa cho a om lawa, Hindi vowel sa cho a om chuang lawa ni. Chuwang chuanin Hindi consonant sa cha le Hindi vowel sa o tikhanin cha o cho alo ni ta ani. D te po da i d ani na chan chu Hindi consonant sa le Hindi vowel sa d a om ve lawa, chuwang chuanin Hindi consonant sa da le Hindi vowel sa e sign mangkhan d kha kan siak ta ani. Kan chiar chhun zomang a f g n h alo ni ta a po Hindi vowel sa a alo oma, f po a pha alo ni a. Ole ta hianin thil pakhat ka soile du chu pha kan ti hi ph mo f angin kan lam thin tur ani. A pha ani chuanin f alo ni ta a, Hindi vowel sa a le Hindi consonant sa pha kha f ani. Chutiang bukin G po Hindi consonant sa ja le Hindi vowel sa e kha ja e g alo ni ta ani. Eng te po Hindi vowel sa a le Hindi consonant sa nga e nga eng tiang khan kan soi don ani. H te po Hindi vowel sa a le Hindi consonant sa cha kha e cha h ti in kan soi don ani. Kan chiar chhun zomang e j k l m alo ni a, e kha chu Hindi vowel sa e kha kan manga, j po ja e j alo ni a, k po ka e k alo ni a, l po e la l alo ni a, m po e ma m alo ni a. A om zia chu Hindi consonants le Hindi vowels mangkhanin j k l m khang ti kha kan ziak ani ta ani chu ja e j kan ti a, ka e k kan ti a, e la l kan ti a, e ma m kan ti bok ani. Kan lo chiar chhun zom le ang n o p r s. N te po Hindi vowel se Hindi consonant sa a om ve lawani, chuwang chuan Hindi vowel sa a le Hindi consonant sa na e na n kan ti a. O te po o u o kan ti ani. P te po pa i p kan ti a. R te po ara r kan ti a. S te po esa s ti khan kan ziak ani. Kan chiar chhun zom le ang anwai ber T G U V Z ani. T te po Hindi vowels le Hindi consonant sa T a om ve law ani. Chuwang chuan Hindi consonant sa T le Hindi vowel sa E kha ta E T ti khan kan zia ka nga. G po ch
cha i chi kan ti anga u ero hi chu Hindi vowel sa khanin a oma u kan ti ani v po Hindi vowels le Hindi consonant sa a om lawa va i v ti khan kan siamang z te po Hindi vowels le consonant sa a om ve lawa wangin za e ta z kan ti ani ole khati zong kha mizo vowels le consonants te chu ani a voi khat ka chhiar chuak le ang a o b cho d e pha f ja i g e nga eng e cha h e ja e j ka e k e la l e ma m e na n o u o pa i p r r e sa s ta i t cha i chi u va i v za e ta z t g u v z kan ti kha ani ole tunchuma kan video atan chuanin khati zong kha launi le ta phot se next video a Hindi spoken zirna atan chapter 2 a kan in mule theu don ania in zawain hun man nuam vek ule